Ацы аз чысыл амалиуӕгады льготӕйы кредит кӕныны фӕлгӕтты хцайы фӕрӕзтӕ райсыны фӕстӕ ставдкъах фосдарыны хъуыддаджы йӕ фыццаг къахдзӕфтӕ аразы Цыхуырбаты Сӕрмӕт дӕр. Фермӕ арендӕйы райста бӕрзонд хӕххон хъӕу Ручъы. Хъалмӕ ӕрласта ӕртын иу сӕры уӕнгуытӕ. Ӕвзонг фермер йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ фос балхӕдта фыдызгъӕлӕн, ома ргӕвдынӕн. Инцӕ фӕдоржистӕн фӕздӕг хӕрунмӕ, озы хӕрунмӕ. Цӕстиройгӕдовджистӕн собыргай джижӕвӕй кӕны. Шы прибыль райсӕм уымӕй мӕ фӕнды, мӕ то джынӕвӕгӕй ӕрласджынӕн мӕ бафӕлварджынӕн мӕнӕ куыд уыдженимӕ, бӕрӕг уыдженисты. Цыхуырбаты Сӕрмӕт ма йӕ ныхасмӕ бафтыдта, кӕй фӕнд кӕны Дзауы районы хӕххон хъӕутӕй ноджыдӕр ма иуы фермӕ саразын, хӕххон сойджын кӕрдӕг кӕм зайы, ахӕм сӕрвӕттыл, ӕмӕ афтӕмӕй цадӕггай фылдӕр кӕндзӕн йӕ фосы нымӕц. Хицауады ххуыс та йын фадат радта ацы хъуыддагӕн бындур ӕрывӕрынӕн. Кокойты Анжела, Гасситы Арсен, информацион рауагъд абон.